Şandê şima weş bo temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Panorama ya Zazakî ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Ma no bername de panoramaya 2025 ser o qisê bikirê. Mêmanê nê bernameyê mi serwext kek Mehmet Selîm Uzun, kek Sîdar Bîngöl û kek Siragettin Sarı yê. Şima hemîyan zîyed kêm nas kenî. Ma kek Sîdar û kek Siragettin her di jî sîyasetmedarî, nuştoxî, cigêrayoxî û kek Selîm jî şima zanî, hem sîyasetmedar, nuştox, cigêrayox. Ma no bername de tayê hedîseyanê muhîm ku 2025 de qewimîyayî, înan ser o binê qisê bikerê. Ma gava wexto biewnî dinya ra, tayê çîyê muhîm ki dinya de qewimîyê, yayî, nayî, nê, Amerîka de vîjnayîş serek dewlet ame viraştiş. Rayna Trump qezenc kerd. Trump cuwa ver iz ray yo dewre serektîyê Amerîka kerdibî. Na reya didin reyna Trump qezenc kerd. Çîyo zaf zaf muhîm, Îsraîl Rojhilata Mîyanîn de verba Hamas, verba Hîzbullah, verba Îran yo şero dijwar ramna. Yanî hemen hemen merdim eşkeno vajî ke Îsraîl, yanî Rojhilata Mîyanîn de hetê xo ra ser kewt. Sûrîye par, yanî Sûrîye de par rejîm bedilîya bi, emser de Sûrîye de na keşmekeşî û na çî ramna, merdim ewro zî nizano Sûrîye kam heta şina. HTŞ, Heyetî Tehrîr El Şam ho îktîdar do. Lakîn hema zî îktîdar xwu saxlem nikerd. Yew perra meselay Durzîyan, Durzî mintiqa xwu de hemen hemen otonomî. Yew mintiqa rojhilatê Firat de zî bi namê xweserîya demokratîk an jî îdare û xweser, yo îdare esto bi namê SDG, Hêzê Demokratîkê Sûrîye, yo leşkerîya cîya esta. Binatê SDG û çî de Şam de ama zî şiyayîş ameyîş esto, pîya qiseykerdiş rameno la yew netîce nêvecîyayo. Rojhilatê Kurdistan de çi heyf ke ancî zî zulm û zordarîya dewleta Îran dom keno. Her roj no nêbo zî çend rojan de yew çend Kurd yenî îdam kerdin, yenî dard kerden. Yanî no vahşet heme dinya sêr kena. Yanî raşta no vahşet yew cay dinya de zî çin yo. Yo rejîmo ku xwu ra vûn bisilman, xwu ra vûn îslamîst, her çend rojan mîyan de çend însanan meydanan de dard keno û ge-ge zî vîncana dard kenî. O însan yenî înan sêr kenî. Yanî yew qet yew huqûq, edalet çin o, bê mehkemê girêdayî dewletê, mehkemê xwu ser nî, însanan, yanî bê suc, an zî bi sucanê zaf zaf çî ra, asan hafîf ra îdam kenî. Heqê kurdan ê netewî sey her wext binpay kenî. Yew qet yew heqê netewî, kulturî ê kurdan çin yo. Îsraîl, şima wek sek ma zanî, Îsraîl ray êriş kerd Îran ser. Binatê Îsraîl û Îran de yew midet yew şer dom kerd. La cuwa pê o şer vindert. La ama zî yew aştîya daîmî çin ya. Nê rojan reyna yeno qalkerdiş ke mumkin o Îran reyna, Îsraîl reyna şiyero Îran ser o. Belê Kurdistana Başûr de vijnayîşê parlamento par virazîya. Partîya Demokrata Kurdistan sey her wext partîya yewin a û hemen hemen, yanî pîyerê partîyan ra zaf parlamenterê ay estî parlamento de. Ê didin Yekîtîya Niştimanî ya Kurdîstan a, binatê Yekîtîya Niştimanî ya Kurdîstan û Partîya Demokrata Kurdîstan de semedê awankerdişê hukûmata qiseykerdiş estî. Ma vaj, la heta nika yo hukûmat name awankerdin çi heyf ke. Pero bîn ra semedê yewkerdişê hêzanê pêşmergeyan zî xebat esta. Yanî ma ge-ge çapamenî de wanenê kî yewkerdişê hêzanê pêşmergeyan zaf bîyo nizdî, la ma tam yo netîce nivêjo. Yanî wexto ma vanî hêzanê pêşmergeyanê Kurdîstan, çend rey mi no bername de va, sankî Kurdîstan de başûrî di artêş estî, di şey, di, ma vaj leşkerîye estî. Wina nîyo, yanî yo wezîrtîyê leşkerîye esta, wezîrtîya pêşmerge yo a. Heme pêşmerge girêdayî na wezîrtîye la çend tumên sey otonomî, yanî xwu serê çend tumên, yo di tumên, yo ha girêdayî Yekîtîya Niştimanî ya Kurdîstan, yo Partîya Demokrata Kurdîstan, yo, yanî wexto yeno behsa yewbîyayîş beno, gereka nê tumen zî rasterast, yanî girêdayî artêş bî, girêdayî wezîrtîyê pêşmerge bî û însîyatîf partîyan nêmano leşkerîya ser o. Nayê, behsa nayê beno. Na çarçewe de xebat esta. Iraq de na aşma 11in de yo vîjnayîş parlamento, vîjnayîş parlamento virazîya. No weşînayîş de, yanî Partîya Demokrata Kurdîstan bî partîya hîrêyin heme Iraq de, eger ez xelet nêbî, hîrêyin hanî çerin. Yanî hol ray girewt. La tabî zafanê ha şîîyan de, partîyanê şîîyan hena zaf ray girewt. La hema yo hukmat awan nibû, ronînîyayo. Semedê ronîyayîşê hukmata xebat estî Iraq de. Şima Bakurê Kurdîstan de, yanî emser hemen hemen bi mesela fesihkerdişî hetê kurdan ra, fesihkerdişî PKK, Komîsyonê Meclîs ku partîyanê muhîmanê meclîs ra teşkîl beno, yanî haşo mesela kurdî ser o xebat kenî, nayê ser o vîyert, nê, na xebat qedîyay. Heme partîyan çî xo amade kerd, rapor amade kerd. Ma nayê ser o xo bikerê. O pero ra ma tabî o nika zî ama se beno, zaf akerde nîyo. Hetê aborî, hetê sîyasî, hetê yanî kulturî, çandî ra, dîplomasî ra problemê Tirkîye ramnenî. Pero bîn ra, yanî yo çend reîsî, serekî beledîyan hayê hepisxane de, çend serekî beledîyan ser o cigêrayîş estî, yanî yenî sucdar kerden. Heta ê Îstanbul, serekî beledîyê Îstanbul o yo mudet hepisxane de, û nayê ser o zaf polemîk yenî kerden. Eke nayên înan ser o ma qisey bikerê. Rojavayê Kurdîstan de zî sego mi sere de va, binatê ama çî, her çî ho binate do, se beno zaf çî nîyo. Şerê Ukrayna û Rûsya ramna, Trump yo plan pêşkêş kerd, la na plan zî heta nika nişîya sere. Nê, no demo peyên de Ewropa hêna zaf wazena însîyatîf bigiro. La hema yo netîce nivêjo. Binatê Ermenîstan û Azerbaycan de yo pîyameyîş virazîya. Nê demanê peyînan de binatê Îsraîl û Azerbaycan zaf baş o. Belkî na çira wina o, ma nayê ser o zî qisey bikerê. Belê mi zaf kerd derg. Şima kam biwazî o eşkeno qisê bikerê. Persa min a verîn, yanî Trump ser o Amerîka de zaf çî ame qal kerden. Heta wexto o weşnayîş kerd vîn, merdimanê înan erîş kerd parlamento ser, merdimê ey tepişîyayî, dîyayî mehkema, dereqê aye de çend dehwê bî, doz bî, o, la ancî zî, yanî no weşnayîşê qezenc kerd reya didin. Yanî kek Selîm, ti nê sinî wanenî? Ya tabî bi rêya diyên qezenckerdişî Trumpî, goreyê şartî Amerîka û şartî dinya, yanî ama xo bi xo cara werte nikoti. Yew het ra rewşa Amerîka ha tede, dinya ha tede, ew trendo ke esto, yanî ma vacî şovenîstê, welat xo ver girotiş û rewşa Amerîka wina kerd ke merdimo sey Trumpî populîst, tîcarî mantiqî, yo aqilo muesses tede çin yo, na vicîya. Hem Amerîka seg mi va şartuna hem dinya de. Dinya a raştê zî. Yanî seserê 20in qedîya, nika seserê 21in a, 25 şî, çaryek şî, dinya de her çî bedilîya. Yanî sîstema ki bî bedilî, dezgê û sazgeyê ki ê mîyannetewî, heta yewbîyayê mileton ra bigere, înî de zaf bedelnayîş bi. Ercayêk bî demokrasî, heq însana, humanîzmê, ma vacî paştdayîşê yewbîno miletî bindestî mucadeleyê îne. Nê ercayê zî zaf bedilî. Dinya de yew bedelnayîşo bîn bi. Sîstemê dinya, nîzamê dinya de bedelnayîş esto. Amerîka zî parçê nê ya. Dinya heme çî hela bîn tu bi kilmkî yo panorama de heme netîceyê nê bedelnayîşî yo. Yanî seserê 20in qedîyê û ya 21in ra pê dinya bin ra radîkal yo bedelnayîş da. Aye ra tesîr xo Amerîka zî kerd. Amerîka Trump vano ki verê heme çî Amerîka û ez Amerîka kena gird de û heme sîyaset xo, heme çî xo gorê menfaatî Amerîka ramneno. No yen hesabê ki Amerîkayîcan a yo kesîmo hera. Çik problemê sîyasî estê, ekonomîk estê, ê komelkî, cematkî estê. Raşta ferq mabênî sinifan û zengîn û feqîran de esto. Zaf het ra problem estê. Û ey ra wazenê ke, yanî Amerîka hênîya xurti bo her ca, ey ra Trump konca şino ama vano şima ehnd pere bidime, bona kenê. Polîtîkayê ya newe zî xora belkî dîrek mudaxale nê, ama quwet esas geno. Quwet mojnen ra û nîn ra von, ereban ra pere geno, ê bînan ra pere geno. Nê Grönland ey min o, nê mi Venezuela ez wina ken, nê îtya ez gene. Ey ra nê gorê şartî dinya û destek nê ra giroto. Yo se agêro seserê 19in û wextî her kes menfaat xo bi, millî hudud xo pawitîyeno. Globalîzm amê bedilîya, nika qarşî globalîzm o, yanî xo mîyon de wazenê menfaatê xo millî esas biger. Sîyaseto newe no ro, ey ra zaf yo çîyo xerîb nîyo û tesîrî dinya de esto, raşta zî esto. Wexto dewletê pîl wina bikirî, ê bîna rê firsat beno, rayîr beno, ama vacî sey tirka, sey ecema nê bîna, yanî verû cû eger yew mudaxale bibîn, yew neheqê bibîn, yew welat de teber ra mudaxale kerdî. Yanî Balkanê de, Yugoslavya de, neheqî bî, ma vajî Sirpî û Xirwatî û Bosnak û mudaxale kerde. Nika o ey çî wina nêz dinya darîyê wî, kes nonîyeno gi, yanî îdareyê memleketî sinîyeno, demokrasî esto, heqî însano esto. Çi ben wa bib, rejîm yin, îdare yin, çi ben wa bib, zulum, zordarî muhîm nîya, muhîm menfaat yin û sîyasî, jeopolîtîk, eskerî û ekonomîk o, ey gore şin. Trump dinya de no sîyasetî temsîl keno. Tîna Amerîka Trump dinya, dinya de zî bîyo vila. Kilm ez nêvajî yanî. Belê, zaf spas kena. Belê, kek Sirac. Ma bême mesela Îsraîl, rolê Îsraîl Rojhilata Mîyanîn de. Û Îsraîl ke da Hamas rê, Hîzbullah rê, Îran rê çi bedelîya Rojhilata Mîyanîn? Evet. Zaten yani hemen hemen malum İsrail 1948 de dinya pirîye. Yani pîyerdeyîş cîhanê duyema pê nîya pirî. Vato nîya pirî, sinî nîya pirî, pirî nîya, binatê yo Erebon, yani heton inkez yani, ama yo sulh, yo hol bîyayîş falan nivirazya. Eğer ana süre zaten tor Erebon pîyerdeyîş yin bi, sürtüşmeyî bi, Erebon yani çî yî qebul nikerd. Daha doğrusu varlığı yî qebul nikerd. İsrail iz ew gore xwu mîyon yînî pey têrsa, pey çeya xwu parast yani, çî kerd. Eğer mesele kerd derg amê heton 1967 hey binatê yînî yo pîyerdeyîş bi. O pîyerdeyîş id İsrail ew erdo yî dest ib, qarşo Ereban kot ser, erd xwu kerd hera. Yani hemen hemen sinir xwu kerd hera. O gore vera çon şo Rojhelat Navîn id bi xurt yani, bi quwetlî. Hetonî gamni resa işte ne 2023 yani. 2023 ti zon, şima zonik Hamas Gazze yo tahakküm xwu navri, yo iktidarê xwu navri. Zaten Hamas çi qede nîyê pîrê, sinî nîyê pîrê, ew ayrı yo mewzu ya. Yani ki kırtasi veya da kelime ki vacirse Hamas aslında pê dest istihbaratê İsrail 1987 nîyê pîrê. İsrail sadece verê armancê xwu Hamas ney pîrê. Yani karşı ey Filistin o da xwu desta ve ey Filistinij qey weyr, söz nê weyr, heq nê weyr, çî nê diye Hamas îja ney pîrê, îja resmen desthilatê da Hamas, Hamas her çî guret xwu dest. O ey tor Filistinco bîno Filistin Kurtuluş Örgütü ya pîyerdeyîş kerd, militan yin îja ra fetilney. Yani daha doğrusu îja îktidar tor jê vist xwu dest. Hatta o pîyerdeyîş yin nizdê 3000 militan Filistinco kişiya, yin rast kişiyay, o per bîn rast kişiyay, yani Filistin Kurtuluş Örgütü rast kişiyay. Era Gazze bî desthilatdar, yani tamamen iktidar guret xwu dest, wato bî xurt karşı İsrail istey çî waşt bikir yani, kerd daha doğrusu. Belli yo noktaya pê işte 7ê Oktober id, yani 7ê Ekim id, 23 id, Hamas yo plan kerd heyderî karşı erîş kerd erd İsrail ser. Belli yo kısım o sınır xo İsrail erd vist xo dest, îja yo festival bî, daha doğrusu yo şenlik bî. Eya şenligi de insan, yani yo kısım yin kişt, ama hemen 1200 insan kişt, 250 teniz esîr guret, torcî tepîya berdî. Yani ene tamamen yo provokasyon ib. Ene İsrail tam bi yo bahane yani, bi yo deşîce. Dolayısıyla İsrail karşı Hamas eya pey kot hareket. Yani tamamen hetonî ez Hamas binatara we medarse, ez in nivindena diye, xur belli olarak kabine xo yo karar guret ve perdeyîş îja ra başlı kerd yani. Eya pey zaten İsrail sürekli herşon kerd Gazze ser, şima zonik yani Gazze, torcê ser bin bî, emin bî çî bî yani. İsrail pey ey ez nivinet. Şima zonik yani Orta Doğu, yani etki İran o çax zêde, yanî hem hê Sûrîye ser, hem Lubnan ser, hem Hamas ser, yanî tabîr caîzse Îran sey yo ahtapot xo ona kerde hera, Yemen ra bigir hetonî Sûrîye, Sûrîye ra bigir hetonî Lubnan, hetonî, ma vaj, Filîstîn, xo kerde derg. Înî paramîlîter grup destek kerdin, yanî destek kerd, yin bin pit kerd karşı Îsraîl. Yanî Îran bizzat xo pîyerdeyîş nikot, yanî peynî örgüton pîyerdeyîş xo orta, şey, Rojhelat Navîn de berdewam kerd. Aw gore Îsraîl siftî vêr xo da Hamas, wexto Hamas binê ke zayîf, Hizbullahê Lubnan iz, yanî taraftar Hamas vejê, pêr Hamas guret. Era Îsraîl aynı zamanda Hizbullahê Lubnan iz xo rê yo talike nuşt. Hem Sûrîye zaten ey quwet yînê jabî hem bomba kerdin, hem iz Lubnan bomba kerd. Yanî bellî yo serre Îsraîl hem Hamas kerd zayîf, hem iz Lubnan id, yanî Hizbullah üst düzey merdimîn kişt, hatta Nasrullah iz mîyon yin id nizdê hemen hemen 30 zêder, ma vaj üst düzey merdimîn kişt. Aw gore Hamas iz kerd zayîf, yanî Lubnan iz bellî oranda Hamas tipya eşt, yanî tipya şî. Aw Hizbullahê Sûrîye de zaten bomba kerdin, yiz kerd zayîf. Yanî ene qede xo Îran peyderpey birne, yanî peyderpey kerd zayîf. Yanî hetonî rejîm Esed, yanî wexto rejîm Esed, pardon, ene binate, aynı zamanda şima zon Yemen id Husî bî, yanî Husî karşı hukmat Yemen, belî yo parçeyê Yemen honc gurete xo dest, başkent cuwa ver Aden iz dahil, yanî karşı yin iz, yanî destek hem den Îran, hem den Hizbullah, hem den Hamas û yin. Yanî Îsraîl karşı Husîyon iz hareket kerd yanî. Ana hareket sahası xo kerd hera yanî. Kerd derd, epey yo darbe iz da Husîyon. Yanî ene qede hetonî 8ê Aralık yanî Esad, rejîm Esad wexto qedîya, hemen hemen quwet Îran iz yanî torjê Sûrîye ra iz yanî xo ont şî yanî oncîyay, ene qede etkî Îran yanî Rojhelata Navîn id yanî binatî tamamen bi kêm. Îsraîl her hêtya şî xo kerd xurt, kot ser, hemen bi xo ver berd yanî. Aynı zamanda şima hon zonik Îsraîl zerrê ina serr id, yanî Mayıs id, tahmîn kena ez zaf, mi vîr mend se Mayıs id herson kerd Îran ser yanî. Îran bayağı pey füzon darbe da Îran ir. Yanî nukleer tesis yin bomba kerd, îmha kerd, çî kerd, emin kerd. Sadece Îran iz, yanî te füze eşt Îsraîl, yanî aw qede pey azmî ra, yanî pey uzay id yo bîno aw qede çî kerd, yanî pîyerdeyîş kerd, çî kerd. Yanî era hem etkî Îran Rojhelata Navîn id bî kêm, tamamen zayîf kot, hem iz ey örgütü girêdayê Îran ib, eyno ey iz tamamen saf dişî hemen hemen mend, quwet yin bi zayîf, yanî hin nişkey eylemon bikir, çîyon bikir. Yanî ene qede Îsraîl Orta Doğu tamamen quwet xo kerd, daha kerd zim, daha kerd hera. Zaten Amerîka z alîkarê Îsraîl kerd, yanî destek deyn ci. Yanî pîya neya, zaten daha belkî şiqa bîn id ma qal kên çî kên, wexto yanî Orta Doğu înî bûyer bî, yanî înî gelişme, înî olay amê meydon, aw gore etkî yin Tirkîya ser bî. Yanî etkî Tirkîya bacê ma honc qal kên yanî. Belê, belê. Belê, kek Sîdar. Yanî kek Sîdar yo panorama mar yanî ont. Pekî, yanî no netîce nayê hetî kurdan a, yanî merdim sinî biwano. O hetî kurdanê ku Rojhilatê Kurdistan de çi tesîrî bi beno, eşno bibo. O polîtîka Îran ya Kurd, ya Kurdan ser o eşkenê se vacî? Ez serî de wazena şexsê to de Çarpel Meyde ra zaf zaf spas kena û serfîrazîya şima wazena. Spas weş, spas. Rêna di embazê mi, yanî kekê Mehmet Selîm û kekê Siraç rastî 50 serrê embazê min ê, hevalê min ê û hemşerîyê min ê. Ez zî rêna înan ra jî silam û hurmetê xo şawena. Ma serê çiman ser. Ya tabî rojev zaf muhîm o. Her du embazan jî tey çî ardî ziman. Ez verde wazena no çîyê seçimê Trumpî de di qalan vajî. Tabî, tabî, tabî. Tabî Trump, yanî însanê de çi yo, yanî tucar o. Dewlete jî zê şîrketanê xo îdare keno. Yanî rastî qedr û qîmetê Trumpî Amerîka de kewtbî. Hele o mordemê xo antî serê Koşka Sipî, o çax xeylî Amerîka de çî guret, yanî tepkî guret. Tabî, yanî gorê mi Trump ebe di şeklan ame ser, ju kandîdatê beramberî zaf zayîf bî, yanî Joe Biden hem aqil ra şîbî, sahata jî şune de nêbîye. Kek Sirac, îta yo çî vac, sey henek, yo vîdeoy on Cem Yılmaz est Tirkîye, dişma zanî çi yo, komedyen o. Yo vîdeo ay est, o çi miyajnên ra, Bahçeli miyajnên ra, o vuno, bu şimdi yaşıyor mu? Yanî no hala o heyat do. Yanî bîden zî wina bi, yanî wina bi, yanî yo lingê yi ha o perda yanî. Aynen, aynen o tür. Yanî semeda, yanî çîyê yi çinî bî. Yanî rastî şansî zêde çinî bî. Yoz tabî Trump ey dewlemendê dinya pêro guretî xo het, ti zona. Mesela Elon Musk o, wayîrê Facebookî, wayîrê Googleî, nêzana çi, ay pîyer guret xo dest, yanî hata yanî komcîvîna xo verêne jî tey înan viraşte. Zaten her yo, yanî dinya de wayîrê yo tekel yo. Enay, yanî uca ra o mesel. Tabî no sîyaset ser kurdan senî tesîrê xo nîşan dano? Rastî pirsa to zaf pirsê de muhîm a. Yanî ez naye vajî, belkî êno to vîr, kekê Sêrxan, senî, yanî 2023 de senî Îsraîlî o çîyê 7ê Oktober, yanî çîyê, da Hamasî, Hamasî eşt serê Îsraîlî, Îsraîlî senî da Hamasî ro, belkî eno to vîrî. O çax Wuppertal de yo komcivîna Partîya Sosyalîst a Kurdistan bîye. Belê, belê, ez uca bîya. Ti zî uca bîya. Mi uca qal kerd. Mi va, yanî Rojhilata Navîn êdî şunda, mi va zê verî nêşono, mumkun nîno yanî. Îsraîlî mi va da Hamasî ro, Hamas bibo nêbo o şono yanî. Eya. Yanî rêxistinê radîkalî û fundamentalîstî êdî cayê înan zaf bîyo teng. Serbaye mi va meşte bîro dano Hizbullayî ro, dano Haşdî Şabî ro, yanî nî êdî wextê nînan temam bîyo yanî. Û peynîye de jî henî bî rastî. Tabî no tesîrê xo, pirsa to tesîrê xo serê Kurdistanî senî bena? Rastî ez vana tarîxe de, yanî derfetê de zern amo meydan serba kurdan. Yanî tirkî vanê altın bir fırsat, altın bir çî meydana gelmiş. Kek Sîdar înşallah nişi. Ha, Kek Sîdar şi sankî. Belê, yanî wina çî benî. Kek Selîm, wazin ti dom bikir. Yanî nayê tesîra yê kurdan ser o bi taybetî sinî bibo. Seyîd Xan, yanî mesela tabî meriv hetî jew emnîyeta jeopolîtîk Îsraîl ra banyo tira, netîceyê û tesîrî yê sinî kurdun ser o keno, merdim vêneno. Nika eşkera o ki Îsraîlî mîyanê yew behrî ereban de o. Yanî 22 dewletî nizdî 300 mîlyon ra zîyade mîyan erebon do. Heto bîna hîrê quweton Rojhilata Mîyanên de împaratorîyet akerdo. Tirk, Ereb û Ecemî. Nika Îsraîl jeopolîtîk yo newe stratejî xo rono, vano ki ez sey cîranê xo mintiqa de xo rê yo quwet û tehdît esla qebul nêkena. Yanî quwet û tehdît kam eşken bibo? Mîyan dewleton erebon ra, Îran ra ya zî Tirkîya ra ya zî Tirkan ra. Stratejî ney ser o, o stratejîyo ke jeopolîtîk o derg o, yanî vano reyna senî Osmanîyan împaratorîyet ava ke heta Lîbya, heta Vîyana şî, ez niwazen reyna quweto guna hegemonya bibo. Îran yo wext wina bi û wextî yo heta yo ser ver û ci zî Îran hîlala Şîa heta Lubnan bib hakim, yanî raşt ez wina bi. Nika zî Tirkîyeyê kînî wexto jeopolîtîk stratejî xo de Îsraîl ona bifikirîyo û nê gore hereket bikiro, wazen wa kurdan ra hes bikiro, ya jî hes nekiro. Ya zî kurdî Îsraîl ra, Yahudî ra hes bikir, hes nêkirî. Objektîf fayde kurdan do. Yanî ne taraf, çiyo gezon tarafdarê Îsraîl ya, Îsraîl destekkerdiş o, ya zî duştî, qarşî vîcayîş o. Objektîf rewş ona ya. Wexto quwetêk Îsraîl niwazeno û bi quwetî bî, Tirk, Ereb û Ecemî, no yen hesab Kurda. Kurdî zî nêwazenî. Kurdî zî çi wexto Tirk, Ereb, Ecemî zeîf bî, çi wexto herb yin bîyo, çi wexto kaos yin mîyon virazîyo, çi wexto Tehran û Ankara û Şam û Baxdad yew vengê yo ma werte, na vengê ra îstîfade kerdo, bî war quwetî. Ey ra merdim jeopolîtîk stratejî Îsraîl gê rind bizano. Heta nika çiyo ki kerdo, Hizbullah, Hamas û ê cîhadîstê radîkal Sûrîye de, Îran nê pîyoro qarşî Tirkan bî. Şima pîyor zon, ma pîyor zonê ki serek Hamas ra biger, heta ê PLO, yanî rêxistinê Arafatî, Kurd Rojhilata Mîyanên de yo Kurdistan virazîyo, no seba Ereba, seba mintiqayê, seba Tirkan zaf çîko xirab vato. Ney ra, yanî Kurd tira îstîfade vênîn. Nika zî Sûrîye de sahat ra îstîfade vênîn. Eger raştî zî Îsraîl ra nêbo, nika Tirkî Sûrîye sinîgo waşt, wazinî, no şekil girot xo dest, belkî Kurdistanê Rojawan de, Rojava de na yo xoserîyê zî belkî nimendîbî. Her çî eşkera niken Îsraîlî, bind keno. Tirk yo gam erzînî, Îsraîl ama ca de bomba keno. Belkî 50-60 bingeyê ku Tirka waştên awan bikirî, tehrîb kerdî. Niwazen yo Sûrîya ki merkezî, bi quwet û eskerî bû, reyna niwazen. Ê dê Kurdî zî niwazenî. Ey ra demo derg de fayde don û siba bîr. Zaf dûrî nîyo. Eger qarşî Îsraîlî, qarşî Îranî yew hereketo newe bibû û Îsraîl de Îran darbe bûro û Îran de yew vengeya gi sinî badê herbê Körfez ya Îraq id virazîyê, sinî yew vengeya gi herb zerrî ra pê Sûrîye id virazîyê, Kurdo îstîfade kerde. Ama dîrek Kurdê Rojhilatî ney ra îstîfade bikirî. Xora zaf ra tayê hazir yê, Partî Demokratîk Kurdistan û ey bînî hazirîyê xo seba ney kinî. Yanî zaf dûrî nîyo ku Kurdistano Rojhilat de zî sey Başûrî, sey Rojawanî de şartêk bîr nê ra îstîfade bikir û ca zî bibî. Wexto wina bû, tesîr xo otomatîk Tirkîye ken. Îran bikiro, yanî ama raşt û raşt dorê Tirkîya ya. Tirkîya ey ra zaf, zaf, zaf tersena. Ey ra zaf tawîz dana. Û Tirkîya antî-Îsraîl yo polîtîka eger kena, nê vênena. Vênena ku Îsraîl, stratejîyê Îsraîlî yo derg de, ê jeopolîtîk de cayê Kurdon çin yo. Ha, pero bîna Îsraîl xo ra vano, yanî von Kurd, ma vacî Duruzî, Alevî, sey nê miletan, enê tabiî mutefîk min ê. Ê wexto wina bise cephe hera o. Xota ma yî bacê yenî ser, meselê Tirkîya bê teror zî uca ra yena. Yanî bi kilmî, çîyo Îsraîl kerd û nika keno û nawo xo verê sîyaset xo jeopolîtîk ra zaf fayde û pîl dayo û go bido Kurdan. Belê, spas. Kek Sîdar, ti kotî mi qal da Kek Selîm, Kek Selîm dom kerd. No derheq de eger tu ay ko mina wazenî vac, kerem ke la, bi neya girêdaye, yanî Kek Selîm va, no, ma vajî Rojhilata Mîyanîn de serkewtişî Îsraîl, serkewtiş nêbo jî, rolê Îsraîl watigo, yanî çi bo, zaf bo, no lehî Kurdan do, yanî menfaatî Kurdan o. Ma vajî verba menfaatî Kurdan nîyo. La ma ewnînê ki bi taybetî Abdullah Ocalan zaf duşmenetîyê Îsraîl keno. Vano Îsraîl wazeno mi bikişo, Îsraîl wazeno mi binate ra wedaro. Aman aman dîqat Îsraîl bikenê. Nayê merdim sinî biwano yanî. Keko bibore, o qut bî, înternet nêzana key. Yanî tesîrê 7ê Oktoberî 2023 ra dime, yanî temamî, teyna serba Kurdistana Rojava nê, temamî tesîra xo serê Kurdistanî, rolê de rind amê, yanî rewşê de rind amê orte. Semêd ma Kurda. Belê. Ez aye vajî. Ama Kurdî gerek nê, Kurdî gerek no xusus de baro giran serê Kirdan o. Kirdî gerek no xusus de polîtîka xo rind virazê. Yanî helbet, yanî helbet baro giran o, mesela ez kekê xo ra vacî. Mesela Şêx Hasan Nasrullah. Yanî girêdayê Îranî bî. Ez zaf rind êno vîra mi, wextê referandumê Kurdistanî de va eger Kurdistan bibo welatê de serbixwe, yanî bibo bağımsız, va Rojhilata Navîn yanî. Îsraîlo didin yeno werte, herb beno tabî. Yanî o Hamas o, IŞİD o, nêzana çi. Yanî nî pêro, nî pêro dorê dewletan, yanî Hizbullah o, IŞİD o, Hamas o, ebe dewletanê dagirkerên Kurdistanî amê viraştîş, ti zana? Eke ita yo çî persena, va kek Selîm û kek Siraj zî xwu sare de tepişk, dorê meynen pê yo cumle eşkên cewab bidî. Yanî ma wexto ewnîyenî hereketa Îsraîl ra, yanî Filîstîn ra, û nê hereketanê bînan ra, sey Hîzbullah û ê bînan ra, yanî raşta heme, yanî verba Kurdanê, verba Kurdîstanê, Arafat bi xwu 1983 de, yanî vatibi Kurdîstan, Kurd, hereketa Kurdî girêdayê emperyalîzm a û ew koleyê emperyalîzmê. La ancî zî Kurdî ma, polîtîkwanî ma yê Kurdan, yanî bi Celal Talabanî bigirêr heta Salah Bedrettîn. Salah Bedrettîn semedê Arafata vûn, Arafata vûn kekê mi. Yanî çira Kurd polîtîkwanî ma, sîyasetmedarê ma hende Arafat ra hes kenî, Filîstînan ra hes kenî? Keko, gerek Kurdî bizanê, Arafatî teyna ebe fek nêva. Arafatî çekdarê xo şawitî tey Saddamî Enfalî de gure guret, kar kerd. Belê, 92 de zî bî. Ha, 92 de zî bî, vanê wextê Helebçe de zî bî. 88 de zî bîyo. Yanî Filîstînî, ya min heta, yanî ma sîyaset, yanî gora berjewendîya, gora, nêzana Zazakî vanê çi? Gorê menfaatê Kurdan nêkerdo yanî. Ha, gorê menfaatê xo ma nêkerd, ti zona? Belê. Ha. No, yanî ma gerek nî kemasîyanê xo jî biyamcî. Ma va Filîstîn ha Filîstîn, Filîstîn ha Filîstîn. Yaw Filîstînî rojê rojan de yo qala weş semed Kurdan nêvata. Nêvata yanî, çi yanî çin o. Yanî servaye ez vana, yanî Hamas, IŞİD û Hizbullah. Haşdî Şabî, Hizbullah, pêro zê yewbînî yanî. Ha, pêro qarşîyê ma yê, pêro dijminê ma yê. A mesela Abdullah Öcalanî. A zaf muhîm a, ez to ra vajî. Evet. Nika Abdullah Öcalan 27ê Şibate de emser yanî. Evet. 27ê Şibate de yo beyanname vila kerd. O beyanname de çend xalî estê. Yew xalê jî çi ya ti zona? Evet. Mesela vano ez ne serxebûne wazena, ne otonomî wazena, ne federalîzm wazena û heta ne jî hak, mafê çandî yanî, kulturalîst vano. Gorê deyîmayî vano kulturalîst haklar, êdî çî nîyo yanî, na mesele de çareser nîyê yanî. Rêna yo xala yî jî aynen nawa kekê Sêdxan. Vano, min qarşîyê planê Amerîka û Îsraîlî de min planê Tirkîye de cayê xo guret. Aynen henî vano ti zana. Ha, nika Besê Hozat zî wina va. Tabî, tabî, Besê jî va, qala Abdullah Öcalan, Besê semedê mi zaf çî nîya, ti zana. Evet. Ez ay vajî, ha, qesa, qala Öcalan ya. Ha, mesela ewro yo çî belav bîyo, nînan û îşte Tirkan pîya Oslo de amebî pêser ya. Evet. Abdullah Öcalan vano üçüncü, yanî o çavder vanê, hani üçüncü güç olmayacak. Yanî o, yanî ma û Tirkan ma pîya nî halî kenê. Zaten o 27, 27 Şibat de, yanî bingehê Abdullah Öcalanî uca o. Yanî gerek Kirdî naye weş bizanê, naye weş lekolîn bikê, serê naye kar û xebat rind bikerê. Yanî uca çend xalî estê, yê xal semedê Kurdan nîyo. Ha, teyna uca de yo çî kêfa mi rê ame, yo çî yanî weş ame semêd kurdan, semêdê menfaatê kurdan, o jî PKK sîlanê xo dana, urte ra dana we ya, o menfaatê kurdan der o. Ma yenê uca, belê. Ha, bê î çin o. Yanî qey mi na va, çunkî Ocalan persa to de, Ocalan îtîfaqê Devlet Bahçelî û Erdoganî de ca gureto. Semedê aye jî qarşîyê plana Îsraîl û Amerîka wo. Yanî o be xo, camêr o be xo vekirî vano yanî, çî de dizî nîyo. Ha, ya o na polîtîke de, polîtîka de şaş a, çewt a, polîtîke de zaf xirab a semedê ma kurdan. Wellahî kek Sêdxan, ma xo handê berz mekim. Yanî eger Rojava de hêza Amerîka nêbo, tesîrê Amerîka û Fransa û Îsraîl nêbo, wellahî yanî kurdî belkî nî firsatî zaten nêvênenê. Ez aye vajî mumkin nîno. Ha, eger ewro uca a QSD hêzekî xurt esta, çekdar a, serê erdê xo a, yanî piranî Rojava Kurdistanî binê kontrolê xo de gureto, no ebe alîkarîya Amerîka, Fransa, yanî ma vajim Ewropa û Îsraîl û Amerîkayê. Ma gerek naye rind bizanim. Gorê ay jî ma mutefîkanê xo gorê ay gerek çî bikim. Ewro mutefîkê ma nîyê. Nî ewro ma de bîyê stratejîk mutefîk. Ya ma sosyalîst ê, se beno pekî? Pardon? Wa ma sosyalîst ê, ê kapîtalîst ê, se beno? Keko, mesela sosyalîst û kapîtalîst nîya. Mesela çeptî û rastîye nîya. Mesela gorê menfaatî yo. Aha, Sovyet çî sosyalîst bî. Ê wellahî ti tarîxê, ti qaytê tarîxî ke o zulm û zordarî kî Sovyetî serê kurdan kerdo, kesî nêkerdo. Ha, yanî polîtîka ma yê o çaxî şaş bî. Ez naye vekirî vana. Ha, mesela rêxistina mi, partîya mi, yanî pro sosyalîst bî, ne, pro Sovyet bî. Mesela şexsî hevalê mi pêro zanê. Ez be xo henî nêbîya. Ez aye vajî. Evet. Fakat yanî mesela alîkarîya Saddamî kerdinî. Alîkarîya Beşar Esedî kerdinî. Yanî Saddam çi yo, Beşar Esed çi, yanî Hafiz Esad çi eynî bî. Belê. Kek Selîm jî rind zano Sûrîye. Yanî wellahî belkî Hafiz Esad Saddam ra daha zulümkar bî. Ha, Saddamî hiç olmazsa vatinî kurdê min, kurdî estê, îşte zonê înan, nêza çîyê înan, kurdî qebul kerdinî, çî kerdinî. Hafiz Esadî de o jî çinî bî. Ha, yanî mesela çeptî û rastîye nîya keko, dinya a dinya nîya, a şîye êdî. Ha, her kes gor menfaatê xo hereket keno. Ma kurdî jî gerek serba mîletê xo gorê menfaatê xo hereket bikim. Eger ma nîyan mekim, ma nênê serî. Aha ez birayê xo ra nîya açiq vajîm. Belê, belê, kekê, binê kilm bigir ma yên mesela. Kurdistana Başûr, dima bûyera Helepçe ra, Kek Mesûd amebî Vîyana, Nemsa, Mam Celal şibî Londra. Yaw Kurdistan de kes nêmend. Însan nêmend. Ha. Senî Amerîka o fly zone, xeta sore ma vajîm, îlan kerde. Ondan sonra kurdan ra va bêrê serê erdê xo, kurdî şî. Heta nika jî ya, heta nika jî keko, wellahî parastina Başûrî Amerîka, saya Amerîka der a. Ha. Yanî Amerîka xêr a, konsolosê xo yê herî girs dinya de Hewlêr de viraşto. Qey viraşto? Yaw Îran esto, hîna Iraq esto, Tirkîye esta, nêzana, Kafkasya esta, yanî semedê nî, yanî ma gerek nîya firehî û dûr bifikirim. Belê. Dûr û kûr. Yanî ne tenê, ne teyna dûr, dûr û kûr bifikirim. Ya, û gorê menfaatê xo, kurmancî vanê ya, gor berjewendîya miletê xo, gerek em jî, yanî eger me siyaset kir, dîplomasî kir, nizanim çi kir, em ma jî gerek gorî nî hereket bikin. Mesela awa yanî. Belê. Belê, spas kena. Yanî ez bawer kena kek Sîdar wazeno bi kilmkî vano, vaco ay îman dîn îman Kurd û Kurdistan. Belê. Awa, mesela awa, bira. Kek Sirac, kek Sîdar behsê çi kerd? Amerîka konsolos xo yê tor gird Kurdistana Başûr de, Hewlêr de, yanî awan kerd, akerd. No yeno çi mehna? O Kurdistana Başûr de ti rewşinî vînenî, se beno? Yanî Amerîka, qeydanê gomazan va dewleta pîl a. Yanî bir nevi eg ma raşt vajir se cendirmê dinya yanî. Her ca xo lê resen ci, dest xo erzen ci, erzena ci müdahale kena veyahut da en azından her cayê dinya ser vindina yanî. Key Rojhelat Navîn semê Amerîka zaf muhîm yanî. Çünkü Rojhelat Navîn de yanî tey çîyon newi wazina, wazina tey çîyon degiş bikir yanî. Kurmanc van guhertin yanî. Yanî era name yo proje xo ker heydir. Namê projeyê BOP yanî Büyük Orta Doğu Projesi. Yanî wazina orta, yanî Rojhelata Navîn de hin her çî sê vîr nêb, yanî tey çîyon bibedil. Yanî Orta Doğu çi qede yo mesele ya? Eyîk inke Orta Doğu desthilatdar veyahut da etkî yin zêd a, zêd bî heto inke, genellikle ey pêr yanî qarşu Îranê yanî, şey, qarşu Amerîkayê. Amerîka ra hes nêken, ma vaj Îran, dewlet Ereb veya yo qisim Filistînij ey bîn. Era ini proje ama hemen hemen yo projo derg yanî, yo projo hem derg hem iz kûr yanî, yanî xwero yanî. Era Amerîka onîna yanî tor Îranî destê yê nêbina. Dest, Îran dest nû yanî. Dewlet Ereb iz yanî hol nonên Amerîka ra. Ke ti bonc ra yanî yin ra zaf güven nikna, ma vaj Iraq ra, ê dewleton bînon ra. Eger dewlet Ereb inke hey cê Amerîkaya se torîyay hey alışveriş kên se ve işbirliği yin esta se yo, ma vaj, emin yin esse, gorê menfaat to, gorê çi yo yanî, muhtaç Amerîkayê diye yanî. Era Amerîka yanî nîno dost olarak qebul nikna. Ke wato ki onê Rojhilata Navîn ra kom monen, ön binate Kird monen yanî. Kird gerçekten mazlum yo millet a, feqîr yo millet a, bindest yo millet a, mîyon şer dewleton, ma vaj welat yin bu parçe, yo parça o Îran dest o, yo Iraq, yo Sûrîye, yo Tirkîye dest o. Yanî 1916 id inî sinir amê meydon. Yanî Sykes-Picot, pê anlaşma Sykes-Picot am nîyey pir, yanî inî sinir. Ho bi se ser binate şi, inî sinir gereken degiş ib yanî, hin nitepşî. Çünkü şert degiş bi, durum degiş bu, anlayış degiş bu, yanî onîyayış degiş bu. Era Amerîka yanî onîna mîyonî şarton, mîyonî çîyon en mazlum millet, en feqîr millet veya en mağdur millet Kird yanî. En mileta ki înson, mileta ki güven bikirse honc Kird yanî. Kird çoy duşmentey niken, karşı çoy nû, çim yin erd çoy nû. Sadece wazenê xelasê xwu biyar meydon, azadê xwu wazen, welat xwu wazen, çî xwu wazen. Yanî se ser cuwa vero ke ew statû nîyaw pirî, nîyaw pirî, onîya no statû inke hin nitepşen, hin o bedlîyen, hin o ferq çî ben. Era Amerîka, yanî 1992, 91, yanî wexto mudahaleyê Iraq kerd, ja Kird zaten belli olarak hem yo mücadele yin bi, yo çî yin bi, yanî peşmerge gücü yin bi, mücadele yin bi, yo tarîxî deney yin bi, yo çî yin bi. Wexto Saddam rija, Saddam ja rija, rejîm ge rija, Kirdon ja Başûrê Kurdistanê destdarê vist xwu dest, Ve federal yo yapî ja na pirî yanî. O federal yapî, inkê Orta Doğu tonîyen tera yanî, Rojhilata Navîn id, gerçekten demokratîk yo yapî yanî. Yanî ey miletêk inkê Başûrê Kurdistan de pîyer zon xo qal kên, kultur xo qal kên, ma vajî mektebî yin estî, varlixê yin qebul bina, him hêt dînî ya, him hêt mezhebî ya, û him iz hêt etnîkî, yanî hêt milet a. Yanî ey ra, ey dewlet Erebon bînon pîyer ine Kurdistan, yanî Başûr ir duşmentî kên, yanî hema zama z ma vaj, mewcudîyetê yin qebul nikên, niwazên qebul bikir yanî. Heta hukmat Iraq iz dahîl yanî. Vato 2093, ma vaj binatê yin û Emîret federal yo anlaşma bî, federal yo Kurdistan nîya pirî, ey şertêk Iraq hukûmetî dey kirdon veyahut da anayasa ca, anayasa yin xo viraşt, anayasa ca dîya ci, ey şert yo tek nar ca yanî. Mesela, gorê ey şerton pêşmerge, quwet kirdon û pêşmerge, yanî yo parçe ordu Iraq o. Gerek Iraq, yanî ey pêşmergon her türlü ihtiyacê yin gerek bişawitên, perê bişawitên, mayîşê yin bişawitên, ey çî bîn bişawitên ama yo tek çî nikerd yanî. Ati ey, ma vaj bajarêk tibêr federal bölgeye mend, ey bajar id gerek referandum bibîn, Iraq hukûmetê, ey hukmat Iraqê amê Saddama pê amê şî, eynon z qebul nikerd. Hema sema z ew referandum nibû, hema namo ca yanî. Hema direkt, ma vaj, varlixê federal hukûmet bîle anayasa ca dîyaw ca ama gorê hukmato Iraq, gorê hukmato Erebo hema tam yo garantî nîya, yo garantî kirdon çin a yanî. Ey ra sürekli sorun vejên, sürekli maaşon yin birnên. Ew mîktarok ma vaj gerek bişaw Başûr Kurdistanê de yanî o parçe, eya mîktar ew perî nişawên malîye ra. Yanî sürekli sıkıntı vejên, çî vejên, ini vejên, o vejên yanî. Ey ra Amerîka, mi niva, yanî Orta Doğu mîyonî şarton, mîyonî durumon en zîyed kirdon güven kena. Yanî him ma vaj, Eseda pê Sûrîye zaten belli oranda Eseda ver şî o parçe Rojhelat ca, zaten ca da xwu, belli oranda belli yo bölge tor SDG, quwetona yin dest ib. Artı ey, ma vaj petrol Sûrîye sera 80 Rojavayê Kurdistan id vejyen, ey quyon, ey kontrol ken, o petrol kontrol ken. Yanî stratejîk yo bölge ja vist xwu dest, ja z kird destek kerd. Yanî bî nevî yo bînor mecbur bî, ma en vaj yanî. Yanî ma vaj Amerîka tümüyle dost kirdon nîya. Tümüyle ma vaj ew emperyal düşünceyê xwu ca niverda veya da tamamen işgalci anlayış xwu ca niverda. Kird zî nê zon yanî. Çünkü Amerîka defalarca kird xapîney. Yanî ma vaj mücadele kirdon sifte destek daw ci, cuwa pê hona tor ê dewleton bîno peyman çî, ney pirî çî kerd, emin kerd, o destê xwu tepîya ont, ew çî kirdon pûç kerd, binate ra darîya wû yanî. Ê ra kird hol zon. Ama sek bino ca ver yanî umazon zî va ve. Girê kird hin gorê rî dinya, gorê menfaat xwu bon gure ra yanî. Gorê şarton dinya, gorê şarton zerrî û gorê şarton tibêr. Wexto şêrt zerrî û şêrt tibêr yo bînon tepşên se, menfaatên yo bînon tepşên se, kird girek îja ey fon bikir, îja destek bikir, gerek we ew pere tepişin. Sadece pê duşmentê veya pê anti-emperyalîstê, pê karşıtlığı gure nişin rîye ra yanî. İsrail ben, Amerîka bena, dewlet ma vaj Avrupa ben, Batı Avrupa ben, kom ben wa bib yanî. Eğer yo teno ma vaj xelasê kirdon wazen se, wazen kird Rojhilata Navîn id weyr heq ib se, azadî xwu bigir se, elbette kird iz gerek ew gore hereket bikir, gerek ew gore yo şekil bi xwu, yo çî bi xwu yanî. Eğer hin mesele sadece îdeolojîk nîya yanî. Mesele çıkar a, menfaat yanî. Gore menfaat gerek kird xwu dîzayn bikir, xwu hayderî bikir, gerek ew gore hereket bikir. Eğer Amerîka karşı İran, karşı ma vaj Uzak Asya veyahut da karşı Kafkasya, Kürdistan bir nevi daha caw rahat olarak hesibnena, vînena. Çünkü inkê caw sey Hewlêrî, hemen hemen ti ça ra ban 40 tene temsîlcî dewleton est. Yanî Çîn ra bigir heta Hindistan, Hindistan ra bigir heta Îngîltere, ney dewleton bînon yanî. Era hin tamamen Kird amê sirasneyîş, dinya de amê qebulkerdiş, yanî o parçe amo qebulkerdiş. Semê Kirdon iz o parçe hin yo qiblê ma o yanî. Ma gerek pîyer jey ser vindir, jey ser yanî gerçekten alîkarî jey bikir, destek bidi jey, ma gerek weyer jey vejir yanî. Era inkey Amerîka gorey konjuktur dinya, gorey gidîşat dinya, gorey şerton dinya û şerton Orta Doğu. Yanî Rojhilata Navîn ha hereket kena. Wexto çi menfaat ma û yin ek paralel bise, yo bînon ra nizdî bise, yanî ew gorê ma yo bînon destek kên yanî. Ina heliz ew şert est, ew durum vejîyo meydon, ew şert est yanî. Era ma gerek aqilî hereket bikir, ma gerek gorê şerton, gorê durum hereket bik. Sey vêr ma gerek sadece antîcîlîk mekir yanî. Yanî sadece cuwa ver vatê ma anti emperyalizm, anti sömürge, işte anti nizon çi. Zaten ey dewletonik ma sömürge kerd, ey hey zulm kên ma, ey hey erd ma îşgal kerd, hey her çî ma vist xwu dest, heq ma nidon, niverdên ma wayir heq ib, niverdên ma zon xwu qal bik, kimlîyê ma qebul nibina yanî. Ey ra ma z gerek hin aqilî bir, ma gerek menfaat xwu, gerek çî xwu hereket bikir, vernî xwu ew gorê ma vînir yanî. Belê, spas. Spas kena. Kek Selîm, ti wazên no mesela şî ser konsolos Hewlêr ser o tuway vay se bi kilmkî, uca ra pey nê heme çî ke, yanî ma va bi çî bi ew erişkerdiş Hamasa dest ci kerd û ame ewro Sûrîye şî. Yanî Sûrîye de rejîm bedilîya. Û Rojhilata Mîyanên de zaf çî bedilîyay. Tesîr xwu, yanî Kurdistana Bakur ser o zî kerd. Yanî bi nê tesîran, bi netîceyê nê bedilîyayîşan Tirkîye de na prosesa ku vanê Tirkîya bê teror dest ci kerd, gorê vînayê mi. Yanî bo ma vaj Bahçelî xwu bi xwu cir vahî nimeke, yanî vaj wa Abdullah Öcalan bîyer meclisi qal bikero, wa PKK îşte fesih bikero falan. Yanî bi heme tesîrê nê bedilîyayîşon o. Nayê merdim, yanî sinî biwano, se vanî no dere? Raşt a, yanî tespît ca do, yanî Devlet Bahçelî hema yew şew hon nêdî û rojo bîn numeyê nêvatî. Vernîyê nê çî esta, yanî nê projeyî esta. Vero ez vacî, yanî seba tanî çî yewbînî tamam bikirî. Belê. Nika tanî vanê ke, yanî Amerîka, bi taybet Amerîka Rojhilato Mîyanên ra wazena xwu, quwet xwu banco û giranê dona Asya Dûrî, Pasîfîkî. Mi gore tabî no tespît esasî nîyo. Yanî Rojhilato Mîyanên de tarîx de ewro zî siba zî merkezê dinya o, ew dewam bikiro. Û Rojhilato Mîyanên de her kes ey gore stratejî xwu, ey gore çî xwu beno. Bêguman Amerîka û Çîn Pasîfîk yenê tîya qarşî ama ew konjenkturel o. Rojhilato Mîyanên ew daîmî bû. Û hem hetî gaz, petrol, enerjî û hem zî hetî eskerî, jeopolîtîka muhîm o. Û yo programo derg û dila yo sîyaset Amerîka esto. Badyo gi Lozan, Peymana Lozan hukm bîyê nimendis, emrîyê se serre bi. Sykes-Picot xora emrîyê nimendib, Sovyet zî bi vila. Dinya newe de û Rojhilato Mîyanên de newe ra yo dîzayn esto. Û Amerîka hesab xo derg û dila kena, ey ra tesaduf nîyo ke Amerîka konsolosxaneyê xo yo en gird dinya de Kurdistan de virazo. Yanî Kurda ra hes kena, nikê nîye, ew tabî ma zonî sinîyen menfaat. menfaat yin wina wazen, o nino yen menfaat Kurdan a zî. Wezî bîrey çî ser, nika dewletî tabî warî îstîxbaratî, warî sazge û dezgeyanî, wezaratî yînî tebirîstî, sîyaset taqîb kenî. Ma tabî Kurdî, rêxistin ma, ma sey şexisî tanî îmkananî, tam îstîxbarat o, tanî çîyo ge mîyanî dewleton de beno, dîplomasî yo bin masa, nîn ra xeberê ma çin ê, ma tîna çîyo kuen werte, ey şîrove kên, ey ra netîce vecînî. Feqet eşkera bi ke Rojhilata Mîyanên de reşta yo projeyo derg esto û wazenî bedelnî. Amerîka wazena, Ewropa wazena, Îsraîl wazeno. Û Rûsya û tanî dewletî bînî mecbûrî nêkerdî. Heta nika çîyo Rojhilata Mîyanên de bîyo, yew tek zî tesaduf nîyo. Ne şerê Îsraîl û Hamas, Hizbullah, ne şerê Îsraîl û Îraqî, ne îqtîdar ra kewtişê Beşar Esadî nî, yanî wina ma xo ver çî nî, tesaduf nêbî, gorê nê plan û projeyî, na projeyo ke wazen Rojhilata Mîyanên newe ra dîzayn biko, nê goreyî a Tirkan na dî. No proje, no newe ra dîzayn kerd Rojhilata Mîyanên dî. Tanî tabî vateyê îstê, kelîme îstê, maneyê îna lafzî esta, ama tanî îstê teqabulî saha kenî. Wexto ma vonî newe ra dîzaynkerdişê Rojhilata Mîyanêne nêg tenya yo kelîmeya, yo vate û teqabulî yo saha keno, Rojhilata Mîyanêne reşta yo statuko bigi, bad herb dinyaya diyin ra nîyaro, mabênî Sovyetî û bloqê Sovyetî û Varşova û NATO de zimnen no statuko heta Sovyet bi vila dewam kerde. Ey ra pê no statuko xo mîyon û tesîr tebir ra hîdî hîdî kot prosesê bedelnayîşî, no Ereb Baharîyo vatîyen, nê herbê zerrîyêk vatîyen, pîyer netîcê nê statuko, no statuko zulm, bêedaletî, ne objektîf, ne gor tarîx, cografya, millî, sîyasî, heqîqeton nê mintiqa bî. Pê cetwel ra virazîyabi. Na vênenî û newe ra wexto vacî dîzayn kerdiş de Amerîka nêwazenî Lozana diyîne, ya jî Sykes-Picot zaten Tom Barrack eşkera va. Yanî sey Sykes-Picot newe ra dîzayn kerdişî dewletî millî viraştişî nêbeno. Ama no dîzayn kerdişo newe de tanî çî bedilînî. Yanî dewletêk îstî, heta nika statuko pareznenî, ma vajî Tirkîya pareznena, Îran pawenena, Sûrîye, Îraq wina bî. Dewletî îstê ke wazîn no statuko dewam bikir, sere ê dewletê kolonyalîstî, ama quwetî bîn zî îstê ke bedelnî Amerîka, Ewropa, Îsraîl û xora Kurd tarîxen wazenî nê statuko bedelnî. Objektîf yo noqta de rasenî pîye, sira dor ma Tirkîya, yanî nê çî gore, nê proses gore, Îsraîlî û Amerîka xeylek mesafe giroti. Îran peyser da, ama ra zî ser o vindirî. Sûrîye ard yo noqta. Nika Tirkîya zona dorê yina, ey ra va ge Tirk xo mîyon de dewleta Tirka a xorî ku Devlet Bahçelî eslê xo de ey temsîl keno. Ewnê nêbeno. Yanî eger ku yo çare nêvênî nêrî, ku Tirkîya rûbirûyê înî bibo, cawo ge hinîya xirab bi, cawo ge senî gi Îraq id bi, Sûrîye di bi, Tirkîya di eynî yo şikte, yo qirilma nivirazîyo. Va ma Kurdî pê bîyerî, reyna ma Kurda bixapênî, yo şekle de ma biyarî. Nêrî zî en aktoro musaît kam bi? Abdullah Öcalan bi. En aparata hewl musaît kam bî? PKK bî. Û saha de û ku Tirkîya de zî teqabul tay çî kena. Yanî ma vajî, hem hêzê yînê sîyasî bî, eskerî bî û DEM Partî yo çî esto. Ey ra warişt wi va Abdullah Öcalan o gi tira vatên bebek qatilî û rêxistina gi, partîya gi tira von terorîst qatil, va wa pîyer meclis id qal bikir. Û no proje ser kot, Tirkîya ser, heta nika Tirkîya û Abdullah Öcalan zerrî ra aktörê nê projeyî yo. Ey ra ardi kerd seroko avaker, yanî kurucu önder, heta a noqta ardi. Û ard heme qedirî yo mileta gi 20 milyona, 25 milyona bi yo merdima girêda. Û wazenê no şekilî de vacî ki ma senî tarîxe de, 1071 Malazgirtî de, senî ki Îdrîsî Bitlîsî û Yavuz Sultan Selîmî pîya ameyî, senî ki ma Kurd xapênê, Seferberlî de, Çanakkale de ma berdî, ma va cumhurîyetî ma pîya o. Ma reyna no şekil de Kurda bixapênî. Proje no yo. Û proje xo gore Tirkîya wazena bi no hal bikir û mesele nêvana mesela Kurd dona, Kurdî ya. Sey meselê terorî vênena. Û teror wexta va se komple yo milet sey terorîst vênena. Û esas noxta zî bi ey ra girêdayî, Rojava ra girêdayî ya. Belkî wext ma bibo, a noxta muhîm a. Ez nêwazen ke a noxta de çî vacî. Heme çî no proje de girêdayê Rojawan yo, Rojava yo, yanî Kurdistanî Rojava yo, sey gerey yo, yanî Tirk uca de yo netîce bigîr, enî çîya bike, nêgîr se zaf xirab bibo. Aya mesela mi ser o ma vinde rind beno. Belê. Belê, spas. Belê kek Sîdar, kek nihaka, yanî ma segi va yo, îşte Tirkîye de yo meclîs de komîsyon ame ronayîş. Namê komîsyon iz Tirkîya bi teror û Komîsyonê Demokrasî û Entegrasyon çî winayîn bi, yo namo derg bi. Nê komîsyonan xebatê xo kerd, AKP, CHP, MHP û Yeni Yol vanî û DEM Partî tede hemîyan rapor xo amade kerd û rapor xo zêd kêm tam nême eşkera kerden la zêd kêm yanî eşkera bî. Nê raporon ser o wazenî yanî se vajî, çi esto semedê kurdan nê raporan de? Keko nika, yanî min me va her çî girêdayê 27 Şibate, 27 Şibate beyana Abdullah Öcalanî ya. Yanî nika Abdullah Öcalan uca vano çi? Vekirî vano. Vano ez paradîgma Bahçelî û Erdoğan. Erdoğanî ez qebul kena. Ez tey înan a. Yanî ti eger, yanî ez kirdan ra vana, eger şima wazenê, yanî nî ra vanê îşte çözüm süreci, barış süreci, nêza çi çi, 27 Şubate de çi amo vatîş, gerek kurdî nay nî rind lekolîn bikerê, nî rind bizanê. Uca semedê kurdan çîyê çin o, qet çîyê çin o. Tam tersine vano, yaw ez kurdan pêro biyarî verê ninganê şima. Yanî teyna ê çî nê, camêr vekirî vano. Ya vano, yanî ez wazena bütün dinya de çiqas kirdî estê, ez bikî tabîyê şima. Naye vano camêr, ti zana? Ha, yanî gerek, ha, no çî, yanî me va ya, yanî o 27ê Şubatî de teyna jû qal rastî serba kirdan rind o. Eger, tabî, o cî eger, ha, ez ay cî vajî, eger rastî PKK xo fes bikero û çekanê xo, sîlanê xo orte ra bidaro we, no semedê kurdan zaf çîyê de delal o. Pekî, yanî şima wird zî cewab bide ney. Pekî yo, yanî no yo trajedî nîya, yanî yo partîyo ke 50 serr vato ez semedê yo mileta, yanî şer kena, semedê yo mileta xebat kena, û ma sey welatperwerê Kurdistan keyf ma yeno ku na partî xo fes kena. Yanî no yo trajedî nîya, yanî yo handîkap nîyo, sinî yo çîyo no. Ha, keko. Nî senî vecîyayî, va îşte ma welatê de serbixwe, Kurdistanê de serbixwe, Kurdistanê de pîl, Kurdistanê de gewre ma virazenê. Serbayî rastî mîletê kurdî xortê xo, keynê xo, malê xo, canê xo feda kerd da. Ha. Yanî nî verde gerek wayîrê a partîye pers bikerê. Yaw ma serba çi no bedel da? No hande însanê ma serba çi şî canê xo feda kerd? Nika mêrik vano ez tawayê nêwazena, çîyê nêwazena. Ez, yanî ti beyannameyê înan de serba Kurd û Kurdistanî yo qale heşêna, yo kelîme esta? Çîna keko. Nika komîsyon, mesela partîyan, ti va komîsyon. Partîyan komîsyonu de raporê xo şawit. Aha, raporê CHP, raporê AKP, raporê MHP, hatta raporê DP jî, DEM, pardon. Ha, semêd kurdan çi wazenê? Belê, çi esto semêd kurdan a? Yanî persa mi na. Keko mi taway nêdî. Yanî eger Abdullah Öcalanî 27ê deklarasyonî, 27ê Şibatê de bivatêne, yaw ez serba mîletê xo ziwanê resmî wazena. Yaw mi jî bivatêne, wellahî camêr qaytê ha uca vano ziwanê resmî wazena. Ya vano Kürt dili işlevsiz bir dildir. Yanî pere nêkeno, yanî taway nîyo. Bêpere yo. Ama o werazayî şono, werazayî şono cezaevî tey, şono zîyaretey, vano apê mi vato, her kes kê xo de kirdkî qisey ko. Yaw sedî de sed derewê zurê ya. Hem vana zonê min, zonê de bêtero, taway nêkeno, hem jî vana şorê domananê xo de kirdkî qesî kê. Nîya beno, keko çin o. Raporan de taway çin o. Xwezira çîyê bibînê. Qaytê ez wazena, rastî ez wazena. Mesela kurdî parlamenê Tirkîye de bêro çareserkirin, bêro qesîkerdiş. Ti zana? O çîyê de rind o. Ama ewro mesela kurdî parlamenê Tirkîye de nêna qesîkerdiş. Serê aye babet çin o, serê aye qise çin o. Çi esto? Terörsüz Türkiye, terörsüz bölge. Qaytê verde terörsüz Türkiye bî kek Seyîdxan, inkê kerdo terörsüz bölge. Çi vano? 27ê Şubatê de Abdullah Öcalan vano PKK ve tüm silahlı gruplar. Aynen Tirkî, aynen henî vano ha. PKK ve yani onunla, Tirkî vanê istihaklı, onunla ilişkili. Yanî yê ku pa girêdayî, PKK alaqadar ê, girêdayî. Nîcî gerekî çekanê xo sera wedarê. Nika o proje de rast o. Yanî kek Selîmî va, piranî girêdayî Rojava eya. De eger destê Abdullah Öcalan ra bêro, Rojava ra vano şorê çekanê xo teslîmê çi bikê? Çiyo, Ahmet El Şara. Ha. Yaw ez îta ebe raya şima çiqas hukm yi bibo, yanî çiqas bieşko nayê biyaro ca Rojava de? Keko roja verî Abdullah Ocalanî Qendîl ra, Rojava ra, dîaspora ra, welat ra mektubî şawitîbî. Heta Mazlum Abdî va, va mektuba Ocalanî amê, ginê destê ma ro. Ama ya nêkerd. Şima jî zanê, çend rojî naye ra ver înan mektubê Abdullah Ocalanî ruşnabî. A mektube de, yanî ebe zonê de nerm, yanî va îşte, yanî vatişê Ocalanî çi nîyê, yanî, realîst nîyê. Ha, realîst nîyê ama ebe îcî nêdirnabî, ebe zonê de nerm nivîsnabî. Yanî nika nî saha der ê, nika Mazlum Abdî yo, YPG wa, nêzana qesebe, nî saha der ê, nî nêzanê ya. Ya ewro sîlanê xo teslîmê nî qatilî, nî IŞİDî bikê. Meşte bîro zê mîyan pêrîne sere birnenê. Ha, ewro, yanî a hêza çekdar, ma vajîm QSD veya YPG, ebe alîkarîya kamî ama no merhele? Ebe alîkarîya Amerîka ya. Ebe alîkarîya Fransa ya. Ha, nî pêro zanê. Ha, eger wazenê wellahî şorê entegrasyon, mentegrasyon. Çi entegrasyon ya? Ya î ve xo nêzanê entegrasyon çi yo. Ha, entegrasyonê PKK, o kî Abdullah Ocalan vano demokratîk entegrasyon ya. Zaten her çî kerdo demokratîk. Ya, vano demokratîk entegrasyon ya. Ya demokratîk entegrasyonê î, yanî teslîmbûna dewleta Tirkîya, ti zana? Aynî çî jî serba Rojava vano. Tabii. Ha, îta Rojava eger wazena statuyê semedê kurdan uca virazo, gerek senî embazan jî va, gorê şert û şurtê ewroyî, gorê şert û şurtê dinya, gorê î polîtîka bikero, sîyaset bikero û statu biwazo. Yaw ez îta Rojava ra vana. Hêza to hêza şarayî ra zêde a. Quweta to quweta î ra zêde a. Ti çi vana, nêza Doğu Sûrîye, nêza Kuzey Doğu Sûrîye. Kuzey Doğu Sûrîye, Kuzey Doğu Sûrîye û yekîtîya Sûrîye serba ma xeta sor a. Yaw însan caran nîya vano? Yaw eger to ebe na hêza xo, ti uca statu nêwazena, ti nî Ewropî, nî Amerîkî, nî xey alîkarîya şima bikî. Ha. Ya wellahî ez ya, îta do handîkap esto, her wext vana, îta do handîkap esto. Ya tamam, yanî ya qaytê mi verde va, yanî no wext semedê kurdan rastî wextê de zern o, zern. Eger kurdî gorî sîyaset bikerî. Nika anayasa Iraqî kamî viraşte? Nika Baasîyan viraşte, baba, Amerîka viraşte. Ha, no federal meclîs, bilmiyorum, kurucu meclîs, nêza temsilciler meclîsî, nî pêro anayasa Amerîka de estê. Amerîka no viraşt. Ha. Aynî çî ez roja Başûr ra jî vana. Başûr hew 33 serrî yo, kek Sêdxan, azad o, yaw hîna ne jû ordî esto. Yaw ne jû, yanî ebe rêk û pêk parlamento esto. Ne jû budçe esta, ne jû çî esto. Yaw nîya beno? Yaw nîya însan nêbeno wayîrê dewlete. Yaw ti her alî de ti alîkarî gêna. Aha, yaw verde ma vatêne ma bêm Ewropa, baba ma Ewropa de ma tey, yanî î çepan ra, î partîyê çepan de eger ma tey jû qisey bikerdêne, ma bîyamêne têser, ma civînê, komcîyayîşê biviraştêne, ma vatêne ya wellahî ma zaf gamê de pîle eşta. Yaw nika pêro şonê Rojava, pêro şonê Başûr, serokê dewletan şonê uca. Kek Siracî va 40 tane konsolos esto. Yaw î 40 konsolosî uca konsolos nîyê, nîyê. Wellahî her jû büyük, o büyük elçî vanê ya, balyozxane. Her jû jû balyozxaney a dewlete wo. Kirdê ma gerek nîya bizanê. Yaw Papa şona. Nêzan, Amerîka şona, Fransa şona, Îngilîz şono, kam nêşono kî? Ya Tirkîye jî şona baba, Îran jî şono. Tirkîye de esta canım, Tirkîye de. Ha, tamam şorê ama yanî êdî kek Seyîdxan, ma gerek naye, yanî sarê xo verê xo kim naye bizanim. Yanî wextê Sykes-Picotî şî, wextê Lozanî şî, ti zana? Kirdî ewro uca kemasî 50 mîlyon ê. Ve en hareketo sekuler, yanî rewşenbîr ma vajim sekuler, o mintiqa de Kurdî, bê Kurdan vera hareketê de, hêzê de sekuler çin a. No, na hêza sekuler semedê Ewropa, semedê Amerîka, yanî zaf çîyê de, muhîm a. Zaf çîyê de muhîm o serba înan. Ha. Yanî hesabê nî kenê. Yanî Sykes-Picot de, Lozan de jû eşlîge kerde ma ra, ti zana? Eşlîge. Ama eşlîge denî teqena, teqena. Bişkojî yew bînî nêgênî. Teqena. Semêdaye, eger ti wazena Rojhilata Navîn de îstîqrar, emnîyet, aramî bibo, gerek Kurdî wayîrê dewleta xo bê. Bê nay, bê nay çî çin o. Aha çend roj nay ra ver yew Fransız feylezofî, çi bî nameyî? Gaybert nîyo, Glaibert, Gaybert. O Glaibert Amerîka o. Amerîkalî yo. O yew Levy, nizanim Stein, Levy Stein, ha, îcî va, va eger şima wazanê Middle East de çi bibo, yanî aramî, îstîqrar, emnîyet, gerek Kurdî wayîrê dewleta xo bê. Nika yaw î kî dinya îdare kenê, hesabê to kenê. To çin a orte de, to. Ti çin a. Belê. Ya? Ti çin a. No zaf muhîm o. Belê. Rêxistina xo, dîplomasîyê xo, sîyasetê xo gorê nî bimeşin. Ha, wellahî ez şahîdê naye wa keko. Ya wellahî puçan ra bige heta atlete, YPG û nêza çi pêro Amerîka dana ya. Ya pêro uca maaşlîye jî üstelik. Çekê to esta, to serê qaytê, to bîya wayîrê hêze, jü. Hêza to quwet a, organîzelî ya. En muhîm çîyo kek Seyîdxan, ti serê erdê xo a. No zaf muhîm o. Ti hawa çend serrî yo xo xo îdare kena. Yanî serba yo statû, statû nî zaf çîyê de muhîm ê, çîyê de evrensel ê dinya de. Belê. Ha, ekonomî destê to der o. Ya nika Tirk, a roja o İlber Ortel o, çi yo? Ortel. Ha, ya vana awa destê Kurdan de wa. Enerjî destê Kurdan de o. Nêza zîraat destê Kurdan de o. Petrol destê Kurdan de o. Yanî dewlemendîya to, hêzbûna to, quweta to. Bîya belay sarê to. Nê, serê to, serê erdê xo, ti eger nînan biparêzê, ti wayîrê nînan bê, ti bena dewlet. Heqê to, yanî, hani, Belê. Yanî ti bena wayîrê, wayîrê binê kilm bibir, binê kilm bibir, ma zaf kerd derg bila. Yo saet û nîm wext ye. Ti bena wayîrê statû, gerek ma naye bizanim. Na zaf muhîm a. Belê. Qaytê yanî îta, belê îta ez çi vac, yanî ma Başûr Rojava ser o zaf zaf qisey kerd îta. Yanî li gorê mi, yanî handîkap, roja verîn ra perspektîfê PYD an jî yê çî çîne bî. Yanî yê Kurdistanî çîn bi. Yanî problema gird aya yanî. Kek Sîdar tu zî va, nika temam uca de SDG esta, ama bi namê Kurdan nîya yanî. Hêzên Demokratîkê Sûrîye. Yanî statû yê Kurdan, Kurdistan nîyo. Yanî uca de o îdare est, numê ey çi yo? Îdareyê Kurd, Sûrîya Rojhilat û Rojawan o, yanî îdareyê Kurdistan nîyo. Ewro behsê entegrasyon beno. Yanî SGD, Hêzên Demokratîk ê Sûrîye, entegrasyonê şoreşa Sûrîye, bibî zî, yanî bi namê kurdan entegre nibenî, bi namê hêzên demokratîk ê Sûrîye entegre benî. O rid ra îta di handîkap o pîl esto, pero bîn ra. Rast o, çîyê de zaf seqet o. Ti zana, yanî ti 50,000 însan bedel do, namê to de çîyê çin o. Kurdistan çin o, xo yanî çin o, çin o, Kurd û Kurdistan çin o. Pero bîn ra, mesela ez êr ez a vana, wexta me, siyasetmedarê kurdan, roşnvîrê kurdan nayê ser o nifikirîyenê. Yanî ti nika Şam de yo îdarê ereban bibo, yanî çira erebê Raqqa û erebê Dêrî Zor bi kurdana yo îdare û cîya ronî? Yanî dewletê ereban nayê sinî qebul kenê? Yanî dinya çira nayê qebul bikiro? Yanî uca de yo îdare, yo statuyê Kurdistan bibo, yanî realîst o, sarî çiman ser, ti vanî, yanî ma kurd î, ma yo statu wazenî. Ama Şam de yo îdare erebî bibo, û Raqqa de, Dêrî Zor de yo îdaro erebî yo bîn, nê realîst o, nê hê tarîhî ra, nê hê sosyolojî ra ti nişkenê yanî yo çare, yo çî vînî. Mesela, Durzî vanî, ma Durzî yî, xusûsîyetê ma esto, ma statu wazenî. Elewî vanî, ma Elewî yî. 230,000. Evet, yanî, belê. Elewî vanî, ma Elewî yî, xusûsîyetê ma esto, ma statu wazenî. Yanî semedî Rojhilat û nizam Rojawanî Sûrîye ya statu, çend bajar kurdî, çend bajar erebî, mir yanî zaf realîst nîno, mi tu ca, yanî tu car zî mi, yanî ez nefikirîyen ke dewletê ereban nayê qebul bikirî. Belê kek ma bajê ên uca, kek Sirac, ma zaf derg mekir, wele zaf wext vîyert. Nê ti nê raporê nê komîsyonan, yanî raporê nê partîyan ser o wazenî se vajî, tu wendî, çi tede esto semêd kurdan a, yanî ê DEM de çi esto, ê bînan, taybetî ê DEM de çi esto, ê bînan de texmîn kena, tuway çin yo, ama çîyo muhîm eger esto se kerem ke. Yanî na komîsyon zaten wexto nîyey pirî, yanî nameyê xo demokrasî, dayanışma, şey, kardeşlik, dayanışma komisyonu olarak ney pa. Evet. Ama tu alaqeyê demokrasî û ma vaj biratê û nizo dayanışma çin a yanî. O qede yo çî zaten nameyê na xebatê xo ya ney pa terörsüz Türkiye süreci yanî. Yanî Türkiye bê teror yanî. Bê şîdet yanî. O qede na pa. Yanî ena xebatê yeni veya da çaba yeni pey kird nêvîyert yanî. Sadece hani belli yo mutfağı yemeği xo pot, o yemeği xo xo yo bîno servîs kerd, yo bîno qal kerd, yo bîno hey hamaz dewam kên. Yanî netîce xebatê xo kerd, hey însan venda jî da ard, goşdarê kerd, çî kerd, emir kerd, inî kerd, ey kerd. Ama sadece yo çî ez wazena, hani biz şima fam kerdiş. Mesela di heb cinî Diyarbekir ra amê, waştê ki ja qal bikir, va ki va, yanî nizon, tirkî hol nizon, ma wazenê pê zon xo xo îfade bikir. Zon şima çi zon, ma kirde ya. Ama direkt komisyon başkanı, yanî Numan Kurtulmuş bi va, nîyê ni welat id va yo tek zon est, yo tek zon resmî ya, o zon iz zon tirkî yo, sona pê yona zona şima nêşkên qal bikir yanî. O qede yo kural, yo qayde Türkiye çin diye açıklama kerd yanî. Ine çi qede biratîya, çi qede ma vaj demokrasîya ardeyîş, çi qede werameyîş yanî. Tamamen yo senaryo, yo mîzansîyon ker haydire. Binatê xo, daha doğrusu İmralı yanî şî amê, heyet şawit, heyet amê. En peynî zaten mêrkon wird peron iz nîyet xo ker açık yanî. Açık va sek binê cuaveri Sîdar iz va. Yanî Öcalan 27 Şubat id zaten nîyet xo ker açık, açık va va. Yanî Türkiye va ma kird o, ma nîyê serxwebûn wazên, nîyê bağımsızê wazên, nîyê ma va federalizmê wazên, nîyê zî muxtariyet wazên. Hatta va ma kültürel heqon biren wazên. Sadece ma wazênik kird tor tirkona entegre bi yanî. Tor yin miyon yin kur, miyon yin çinîyê bir. Zaten entegronu amaç ya o. Yanî ti tamamen her çî xo ra bibir, xo dûr fînir. No ey çî bînid, tu îja bihelid yanî, sey yinib yanî, ti yin ra yanî. Mêrik zaten na açık vay, artı Bahçeli zaten defalarca nî çî açık kerd va, ina mesele va mesele kirdê nîya, Türkiye va yo mesele kirdê çin a, tamamen terörsüz Türkiye meselesi ya, ma wazenê Türkiye terör ra bixelsin, vato Türkiye terör ra xêsese, bütün mesele hal beno. Hatta Erdoğan iz aynı çî va. Zaten mîyerkon niyet xo tuey nîyon nêkerd yanî, açık va. Ama iney ma benate bî berdevik, bî çî, bî emin şî amê, sanki yanî newî yo çî est, newî yo çî vaca veya te newî yo çî ben diye, aw qede sürekli însan ma xapînin, sürekli miletê ma xapînin, sürekli çî kên. Nîyetî hame, ame xebatê xo peynîd, komîsyonuk ey partîyon, komîsyonuk cey xo guret ey partîyon, her yo ayrı ayrı rapor kerd heydirî yanî. Rapor mesela yê AK Partî dîya bi heydirî, yê MHP bi heydirî, yê DEM iz, yê CHP bi heydirî yanî. Sadece DEM çî xo vana işte, o rapor xo vana, vana sadece wa zon semê ana dil haqî, yanî semê zon may wa yo heq bi. Artı anayasa vana wa yo vatandaşlık tanımı farklı bibir yanî. Ama YHP hemen rapor MHP yanî o yetkili MHP açıklama kerd, açık va, va mêrik yanî. Va kesinlikle magazagonê ma yanî anayasayê ma va ey çer madde verîn kesinlikle va ma eno nêbedilnên, semê nîno yo teklîf nidîyen, ço nişken înon ser yo qal bikir. Qal bikir dahî. Peki, kek Sîdar, meqsed temaşekerdoyê ma bizanê. Yanî DEM Partî vana wa anayasa de Kurd ca bigir, an vana wa o tarîfî hemwelatîyê biyero bedilnayîş? Nê, nê, sadece namê Kirdon nivîyeren, hemwelatî o mado vana 6, yani anayasa, hani konik da vatandaşlık bağıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı olan herkes Türktür. Va o vatandaşlık tanımı bibedil ama semê, wa, semê Kirdon bibedil, sonra çi bibedil, ne konu yo açığı çin a, yani yo direkt wa Kurd iz ca bigir anayasa. Ên mi zana yani, o konu diyor, netliği yo çi çin a yani. Artı madde 40 dedi, semê zono yani, ana dil maddesi yani, semê zon ma yo yani. Mêrik awuz va, kesinlikle va, ino konu diz sadece ino memleketi eğitim pê zon Tirkî diyen, va bir zon Tirkî pê yona zon eğitim ma kabul niked, ini madde kesinlikle değiş nêben. Ama vizêr bile açıklama bu kerd yani mêrik yani. Tabii, tabii, bu nîyon qal kerdiş. He? Mi va, vekirî vun, in madî nêne qal kerdiş. Ta enî ser o vunî qal kerdiş, munaqaşa nêbeno yanî. Qal kerdiş çin yo yanî. Tabii, nî ser va ma bira munaqaşe kabul nikên. Ama ê honc yanî ey temsilcî yin tor Numan Kurtulmuş yani, komisyon başkanı topî mêrik icazına açık vay yani. Karşı DEMcîyon vay, karşı partîyon bînon vay. Ini kesinlikle ini madde 43, madde 6, o anayasa ey çer madde verî kesinlikle yani teber gengeşe kerdişê, teber qal kerdişê va. Wa ço ini konu va, wa umut var nîye, wa çî nîye, emin nîye va ma. Yani era niyetin belli yani. Mesela açıkça wazên, alavere, dalavere, Kürt Mehmet nöbete. Yani mesele honc Kirdon bixapîn, pê dest dê ma, pê dê, Belê, spas. Yani wext ma bibîn, esas, kek Sîdar. Yani kek, wext ma bibîn, ma belkî çî ser bieşkenî qisê bikerê ama wext ma hendî çin o. Yani nê PKK temam sîlah xo na ra, ma enî merdim, enî endamî PKK se bî? Yani no derheq de yo, ma enî komîsyonun raporun to esto? Yani bu rapor komîsyonan zaf çîyo muhîm est. Sadece mesele girdeyê Rojavayê Kurdistan kerd yani. On eğer SDG yani ew QSD yani Ereb von QSD, ma von SDG von, hetonîk von yê sîlah von merin se, sîlahon xo teslîm hukmat Sûriye mekir se, von entegre Sûriye mebir se, kesinlikle von ma yo zerre di yo çî düzenleme nêkenî, yanî ma yo çî bedilneyîş nêkenî yanî. Aw zî bes aw şarta yanî. Tamamen, inke mesele zaten êr honc komisyon top bî, yo maddon ser umuş nêbî, xwu mîyon umuş nêbî, di aşm süre komisyon kerd derg yanî. Inke komisyon hemen xwu fes nêkena yanî. Di aşm daha xebatê xwu kena, dewam kena. Ez ên tahmîn kena bütün meseleyê xwu hewalê Sûrîye kerda, Kirdon Sûrîye kerda, vatê yin kerda, niwazên Kird ca weyêr yo heq ib, veyahut da nî weyêr, nî federasyon heqî bigir, nî özellik, şey, otonomî bigir. Bütün mesele wazên ey engelik, ey ca puçik yanî. Wexto aw bibirse, zerre bêk tey düzenleme ken. Wexto bêkirse, zaten tamamen ina mesele bedava şina veyahut da yo çîz dikên. Artı êr mesela meclis Tirkon de çîz bi. Ne yargı paketi amê qebul kerdiş yanî. O yargı paketi kesinlikle terör suçu yanî siyasi suç o. Evet. O deprem suçu, o kapsam yanî, afet çinik yanî. Af ra bêt, fakat ê bînon af vejên yanî. To onên Türkiye çete af bên, ey tamam eroinman, yanî mafya veya ey gurikên, ey af bên ama ey siyasi niwazên af bikir, niwazên vêş teber. Mesela inke zerre bayağı nizdê 10,000 siyasi înson est veya da ey siyasi mantık ra gêrey zerre înson est. Ama semeyên en hal yo ayar yo çî çin yanî yo düz, yo newe ra yo çî nuştiş çin. Ey kesinlikle tamamen girêdayê SDG'ye, girêdayê Sûrîye, Kirdon Sûrîye, wexto yê silahon ca meverse, ma vaj federasyonê veya da özelliği talep bikirse, yo statü talep bikirse, Türkiye etya yo tek çî newi nikna yanî. Bütün mesele besta ije yanî. O qede mesela muallak da yanî, ha hawara ma o qede vaj yanî. Belê, zaf zaf spas kena. Nê agahdarî peyîn ku tu day semedê komisyona û semedê no çiya, paketê çiya ya, ma vaj edeleta zaf baş bi. Spas kek Selîm, wazên ti hem bi nê derheqê nê raporan de û hem di zî Rojava de se bibo, sinî şuero, na derheq de çend deqe qisê bikir, ma biqeydî, ma zaf kerd derg. Seyîd Xan, xora wext ma nimendo, yanî raporon de çi nuşt û çi vanî komîsyon heta nika se kerdo, mi rê zaf yo qîmetê herbîyeyî çin o, çi komîsyon, yanî semedo ge wext qezenc bikirî Tirkîya de, Tirkî no komîsyon no ri o, wexto ez nika goşdarî kena embaz, yo qalê rehmetî Demîrel yena mi vîrî. Ve eger şima Tirkîya de niwazin yo mesela hal bikirî, hewalê komîsyonu bike, ne? Hema erê hewalê komîsyonu bike. Yanî nika hîkaye sere ra heta binî no, yanî ya hîkaye veng o. Çi binusî zî muhîm nîyo, çîko qalkerdiş xo de, çîyo peyen de kek Sîracetînî va, mi zî eynî çî bivatîyene, heme mesela ya, mi zî sere de va, heme mesela Rojawan o, Kurdistanê bin xetî yo û Sûrîye ya, girêdayê ucî yo. Çig, yanî orta vicayîş nê projeyî sebeb û gerekçeyî ça ra amê, netîceyê xo zî uca dono. Yanî sebeb û gerekçeyê nê projeyo ke dest pê kerd û qalkerdişî çî ra pê Devlet Bahçelî û Apo û qerarê PKK heme semedo ke Rojawan de vernîyê tanî çîyan bigîrî. Nê PKK nimenda Tirkîya de. Yanî nê sîlahî yin mendo. Bi çend serrî yo, hewt heşt serrî yo, yo bîyayê yin çin o. Yanî mesele eya nîya. Ey ra her çî girêdayê, sek Sîrac va, kek Sîrac, girêdayê çi yo, Rojawan yo. Û heta uca bêlû nêbo, nê yo kes zî çî nikeno, Tirko xo nêr hezir nikerdo. Û pêomîyayîşî yîn zî sere de no Îmralî û dewletê Tirka nê esas ro pêomê. Yanî Tirka va, resmen va, Tirka şima çî niwazenî Kurda rê, Rojawan de zî, yanî çîyo ke ma qebul bikirî, sîyaset dewletê Tirkan qebul kir, sewîyo herî kêm de, yanî ma na noqta de bêrê pîye û heme sebeb, gerekçe ew bi, netîce zî ew o. Ma zaf kerd derg. Ez ji spas kena seba nê programî û kek Sîraç Çetîn û Sîdar zî reyna spas kena. Çarpel Medya spas kena. Û çîyo peyeno ke ez vacî, û Kurdî, tu xo ra yo pers xo de zî vaco. Kurdî sîyaseto millî ra, yo sîyasetê yîno millî çin o, sîyaseto çar parçeyê Kurdîstanî, çar parçeyê miletî çi bikî. Sîyaset Kurda parçecî, yanî her parçe xo gero. Kurdî gerek xo bawerî bî. Yanî Kurdî quwet xo veynî. Kurd quwet o, ama bawerîyê yin yin nîna. Û Kurdî îdxal, îdeolojîya îdxal nêkirî. Yanî çi wext îdeolojî îdxal kerdo, sîyaset îdxal kerdo xo rê, o wextonî zirar kerdo û qala peyen dost û dişminî xo rind bisinasnî. Yanî ma Kurda heta nika sîyaseto akerde, net no war de ma nêdî, dost û dişminî xo ma rind nisinasnî. Spas kena. Belê, spas, ez zaf zaf spas kena, ma zaf kerd derg ama yew programo zaf baş û dekerde bi. Ma îşte yew ser 2 saet de qal kerd. Belê, kek Sîdar, ma tu ra dest çikir, qala xo ya peyên vaj û ma qedinê cumle. Keko, rastî programê de, yanî gorê mi cî programê de serkewtî bî. Tabî ma zêde xo rexne nêkerd. A kemasî ya. Tamam, sîyasetê PKK paradîgma aqilê dewlete o. Ama yanî partîyê ma, mesela PSK, Hak-Par, PWK, KDP Bakur, zamanê di hîrê konferansî binatê xo de viraştî. Yanî ma va belkî hêvîyê danê mîletî. Ama hata nika nêzana tabî çi merhele der o, tey sist mendî, xo kerd sist. Yanî ez vana qarşîyê na paradîgma, no aqilê dewletî ra bu tabî na PKK jî, yanî PKK gerçî çin a, ma va Apocî, î jî tey a paradîgmayê. Qarşîyê na xetê de mîlî de gerek bêrê pêser. Gerek çîyê amade bikerê, çîyê, yanî teklîfê nî mîletî bikerê. No xusus de rastî wextê ma bibîne, ma belkî zêde jî qisey kerdêne, ama ez aye vacî. Tabî ez jû jî çî vênena keko, 26ê Nîsane 2025 de Qamişlî de konferansê Kurdan bî. Yanî o konferans, konferansê de serkewtî bî. Her çiqas pêro Kurdî nîyamebî pêser, ama rêna konferansê de zaf rind bî. Mesela o konferans de federalîye, Sûrîye de federal wazenê. Ez vana wa QSD, PYD, YPG, îşte name çi beno bibo, gerek wayîrê uca çi qerar amo guretiş, wayîrê qeraran vecîyê, goreyê qeraran hereket bikerê û uca de statu wazenê. No serba Kurdan çîyê de rind o. Uca KDP bîye, KDP Başûrî, YNK bîye, heta dem, mordemê DEM Partîye şî bî, yanî ENKS û î rêxistinî kî girêdayê ENKS î pêro uca bî. O çîyê de muhîm o. Tabî amayîşê Mazlûm Abdî û Îlham Xanime li o forumê Duhokî de ez jî muhîm vênena rastî. Serba têkilîya kurdan, eleqeyê kurdan ez jî vênena. Û dime ra serdana Serok Mesûd Barzanî Cizre rastî tarîxî bîye. Yanî miletê Cizre veya miletê Kurdistana Bakurî zaf germ pêşwazîya Serok Barzanî kerd. O zaf çîyê de delal bî, çapemenîye de gel zêde cay, zaf zaf cayê xo guret, yanî cayê de berz guret. Tabî yanî serba ayî kî nîjadperestan, serba î kewneperestan jî yanî birînê de kure bîye serba înan yanî. Ay ra dime ez îta eber raya Çarpel Medya ez vana rastî wextê de zerrîn, yanî zerrîn amo orte, ma gerek ha Bakur, ha Başûr, ha Rojava de gerek ma nî wextî rind bigim ber çimanê xo, heta îta rêna bi raya şima ez QSD ra veya YPG ra vana, eleqeyê xo û paradîgma Abdullah Ocalanî qut bikerê. No şima uca teslîmê cîhadîstan keno, teslîmê Colanî keno. Şima benê qurbanê Colanî. Serbaye gorê menfaatê xo, î hay serê saha de, serê erdê ucay de î estê, î ma ra rindêrî zanê, têkîla înan û Amerîka û dewletê navnetewî estê, gorê aye polîtîka bikê û çi biwazê? Yanî kurdan ra statû biwazê. Bê statû şima uca nêbenê wayîrê çî. Belê. Ha. Belê, spas. Ya, zaf zaf spas kena. Spas. Embazanê xo rê zaf selam kena. Weş û war bê, bimanê weşîye. Spas kek Sîdar, tay çîyê ku ma behs nêkerdib, tu ay zî îta de ardî ziwan, baş bi. Kekê Sirac, kerem kir. Ez şima Çarpel Medya xebatkaron şima zaf zaf spas kena. Yanî ena mesele Kird çin, partî Kirdon çin ney wa her kes hol bizon. Sadece yo senaryo, yo ke haydira, o senaryo her kes rolê xo têkey ken onca. Ama sadece ene senaryo, ene rolot Kird çinik. Yanî mesele Sûrîye tamamen girêdayê Sûrîye ca. Yanî ca Kird gerek akıllı hareket bikir. Sadece ma sürekli DSG qal kên, ama ma rolê ENKS ma xo vîra mekir. Çünkü ca, yani kitle olarak ENKS daha zêde. Her ne kadar DSG, ma va silahlı güç yê est, belli yo etkinliği esta, yo çîyê esta, millet ser yo têrsîye esta, fakat ENKS yo miletê Kird daha yina zêde ma heskerdiş, daha vila bîya, daha partî konon ra yina bêdo. ENKS sifte ra heton inkey net yo waşteyê semê Kirdon Rojhelat, yanî yo statû waşteyê esto. Yanî tamamen federalîzmê wazena, yanî Sûrîye zaf netewa, zaf înançlî ya, zaf kulturlî yo dewleta, değişik mileton ra yina meydan. Ey ra her kes mutlaka gerek Sûrîye wêr heq bo. Mesela Durzî inkey tamamen wazenî federal yo yapî binî rê, cuwa verê tu va yanî. Elewîyon cuwa çon tabî Sûrîye cuwa ver yo açıklama ke temsilcî yin açıkça yiz va, va kesinlikle ma statû wêter, federalîzmê wêter ma tuwe nêwazen, ma nîşe kesinlikle devam kên, maalesef dikkatli. Ama maalesef dirê cuwa ver û ma zon va DSG hema net açık ona ene qedî yo çî niva. Her ne kadar 26ê Nîsanê, ma vaj ENKS, Mazlum Abdî, DSG, YPG ame pîya het, belî yo mutabakat ker, heyderî çî kerd, emin kerd. Yanî federalîzmê ser. Daha doğrusu direkt federalîzmê nivon, Ademî merkeziyetçîye von yanî. Ademî merkeziyetçîye zaten hemen hemen yine mane federalizme yanî. Gerek ey ser dikkatli bir, ciddi bir, gerek ne açık var. O yew çî gerek mevaj Kuzey Suriye veya da Doğu Suriye, yanî Rojava, Kurdistan, Rojava gerek nez net vajir yanî. Wexto ene çîyon net nêbse, açık nêbirse, sürekli mesele yo şikestî esta, yo şüphe est yanî. Acaba se ben, se nêben, yo güven nêben merdim yanî. Mesela temsilcî ENKS roj honc yo açıklama kerd. Kesinlikle ma federal yo statü keliyer ve yo çî izin nêdon, ma nêwazên, ene Suriye uygun nu. Zaten yo temsilcî Amerîka bile, yo temsilcî yine verîn yo açıklama kerd. Suriye en uygun statü federal yo statü, yanî demokratik veya özerk bölge. Albright, Albright ya. Yanî era Kird Suriye gerek konu ciddi bir, gerek net, açık, gerek her çî xo açık var. O sadece zerrê Suriye têna nîye. Yanî tor Amerîka, tor İsrail, o tor dewleto Avrupa gerek ilişkî xo ver berir, gerek hera kir. Yanî siyaset xo gerek daha hera kir. O konu diplomasî xo gerek bêrîyara, ha diaspora, ha tevera, ha zerredir. Gerek ilişkî xo daha zixmik, daha sağlamik yanî. Fakat ene konu yanî açıkça ma şüpheli yanî. Hama net yo dese, o hep dese gelen net yo duruş yo çi için. Acaba Türkiye çond yin ser etkili ya, veya da İmralı çond yin ser etkili. Zaten ma zonik mektub cir şawit. Zaten daha cuwa verî yo açıklamaya xo de İmralı va yanî Abdullah Öcalan. Mazlum Abdi işte şey, nizo evlat bile, şey evlat miro, ez çi vacirse vatê mi ken gibisinde yo çi. Ama ena hal mesele Kirdon fom kerde ki wexto net yo duruş yin çine, yo çi yin çine se bedelin çi daha giron don. Yanî Kirdiz yo vaj qedo sinik Dürzî, sinik Elewî amê qetil kerdiş. O qetil yin ser zî yen meydo. O konu binêna mesafeli vindên, binêna dûr vindên. Yanî ma umut kenê ke ene konu daha net yo tavır bigir, yo çi bigir. O statü xo açık ek, karşı dünya inî net vajir yanî. İnşallah hol ben. Şima umazon xo riz tekrar teşekkür kena, spas kena. Şima, şoyê şima weş ê, ma en baş. Belê, spas. Belê, zaf zaf spas kena. Helbet uca de bîyayîş sege de Kurdun qetlîamun ra perri kenê, no zaf muhîm. Lakin ma temaşekerdox nayê bizanê bî ke no erdê ku ho bin kontrol sege de de heme Kurdistan tede nîyo. Serê Kanî û Efrîn teber nayê dî. O konferansa Qamişlo de Efrîn û Serê Kanî zî tede semedê, yanî Kurdistana Federasyon yeno waşten. Belê kek Selîm, kerem ke ma salê xo ya. Ma wext xo 2 saet nêvîyarne program. Belê, ma 2 saet nêvîyarne, belê. Bes o. Belê, zaf zaf spas kena. Şima rê temaşekerdoyê erjayê ma rayna amê peynî bernameyê Panorama Zazakî. Yanî embazana ke bi komentaran paşta ma ci rê spas kena, şima hemîyan rê spas kena, bimanê weşîye de heta bername û bîn, şandê şima weş bo, weş û war bêne.